Karai mungga ganghkau punra kaw nna, nu wa hpunau ni hte hkrum tsup lu ai majaw, kabu myit dik nga ga ai. Myit ai kaw du u ga, maw ai lam byin u ga, hkrung ai mungga kabu hpa shiga hte kalang bai wenyi n-gun atsam jawm la ga. A lu ai nhtoi rai u ga, Zahkaria laika, daw kaba 9, daw kaji 9. Ziun shisha e, nachying kabu gara nga u, Yerusalem shisha e, jahtau garu u, yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai. Shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai. Shi gaw sumnum ai myit rawng nna, lawze a ntsa e, rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai. Mahte kabu gara laika, daw kaba 21, daw kaji 2 kaw na 3. Nan a shawng de na kahtawng de shang masu. Shaloi e dun tawn da ai lawze kanu hte de a kasha hpe nan mu na myit dai. Dai yan hpe raw nhtawm, ngai hpang de dun wa marit. Masha langai ngai nan hpe lama ma tsun a yang gaw, nan mahtang dai Madu ndai yan hpe ra ai da, ngu nna htan mu. Shaloi jang, dai yan hpe dat dat na ra ai, ngu nna shan hpe tsun dat mu ai. Madu Yesu awng padang hte Yerusalem de shang wa ai shaloi, madi shadaw ya ai hte hkap tau la ai wuhpung lahkawng hpe myit yu n-gun la lu na matu, mungga ga baw hpe Madu nang hpe ra ai, ngu nna jaw da nngai. Langai, lawze kanu hte kasha madi shingtau. Mahte kabu gara laika daw kaba 21 daw kaji 1 kaw na 7. Madu Yesu gaw Yerusalem de shang wa mahka, Tsanlun bum makau na Bethphage kahtawng a shawng kaw nga ai kahtawng de sape lahkawng hpe shangun dat nhtawm, dun da ai lawze kanu hte de a kasha hpe raw nna Madu Yesu hpang de la sa wa shangun ai. Masha ni lama ma san wa yang, dai Madu ndai yan hpe ra ai da, ngu htan yang, ndai yan hpe dat dat na ra ai, ngu tsun ai hte maren byin wa sai. Gri ga Kurius ngu ai gaw, Karai Kasang, hkawhkam, Madu ngu ai lachyum rai nga ai. Nkau chyum ninghkring ni gaw Madu Yesu lawze Madu re ngu tsun madi ma ai. Dai mung jaw ai hte maren, dai hta grau ai gaw, Madu Yesu gaw yawng mayawng hpe hpan madu ai Karai rai nga ai. Ndai lam gaw, Zahkaria laika daw kaba 9, daw kaji 9 na myihtoi ga hpe diktup shangun ai lam rai nga ai. Lawze kanu ngu ai gaw, masha kaba ni hpe tsun mayu na, lawze kasha gaw ma kaji ram ni hpe tsun mayu ai rai nga ai. Lawze kanu hte kasha lahkawng nga ai hta na gade ntsa jawn a ta, ngu myit yu hpa nga nga ai. Zahkaria laika daw kaba 9, daw kaji 9 hta gaw, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Mungkan hta masha kaji kaba n nga yawng gaw yubak mara gyit hkang da hkrum ai ni hkrai rai nga ai. Madu Yesu hpe lawze kasha zawn tinang a myit masin hta shanu jawn shangun yang gyit hkang da ai kaw na, lawt lu ai hta n-ga, n tai n mai gawng kya ai rai tim, jai lang hkrum ai lakung lakap rai nna, Madu Yesu hte rau shara jaw shagrau ai mung hkrum chyalu rai nga ai. Lahkawng, masha wunawng hkap tau hkalum. Mahte kabu gara laika daw kaba 21 daw kaji 8 kaw na 11. Madu Yesu Yerusalem de shang wa shaloi, masha wunawng gaw tinang a hpun nba ni hpe raw nna lam hta nyep ai hta n-ga, hpun na lakung lakying kran nna lam ntsa e nyep let hkalum ma ai. Madu Yesu a shawng hpang hkan ai masha wunawng ni gaw, Dawi a kasha kaw Hosana rai wa u ga, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law, tsaw htum ai shara e Hosana rai wa u ga, ngu jahtau ma ai. Hosana ngu ai gaw, ya hkye la rit ngu lachyum rai nga ai. Madu Yesu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law, ngu ai ga ginzup gaw, 118 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 26 hta mu lu nna, Shalai wa ai poi htunglai masa hku shakawn ai Hallel ngu shakawn mahkawn kaw na yu hkrat wa nhtawm, ga shaka ningnan hta jahkring hkring shamyet jai lang hkrum ai ga ginzup rai nga ai. Madu Yesu hpe wu wu di di hkap tau la ai lam gaw, dai ten hta Yuda masha ni Roma asuya ni lata na alawan hkye shalawt nna, mungdan ningnan gaw shangun mayu majaw rai nga ai. Shanhte hkap tau la ai myit masa gaw na na n hkam ai. Ndai bat hta sha hkawhkam hku hkap tau hkalum nna, shanhte myit mada ai hku n rai wa yang, du wa na bat hta wudang ntsa e jan kau sat kau u, ngu nna bai jahtau garu ma ai. Ndai shawa masha ni zawn myit galai shai lawan ai hku n rai na matu, anau ni sadi ra nga ga ai. Gyit dun da hkrum ai lawze gaw sumri hpyen raw ya ai Madu hpe shingma kaw shajawn ai majaw, shagrau sha-a awng dang ai hkrun lam hta hkawm sa lu nga ai. Dai zawn, nang ngai yawng hpe yubak gyit hkang da ai kaw na shalawt ya ai Madu Yesu gaw mungkan sak hkrung lam hte sumsing hkrun lam hkawm sa na matu, Madu nang hpe ra ai, ngu nna kabu hpa shiga htawn gindan dat nngai law. Chyoi pra ai Wenyi gaw madat hkam la ai nu wa ji nban ni yawng hpe grau na jahpaw jahprang ya u ga.